Tēnā rā koutou. Tā tātou kōrero mō tēnei pō e pā ana ki tētahi taniwha rongonui i roto i a Te Arawa, ko Pekehaua te ingoa. Tino ngākau nui te taniwha nei mō te kaitangata. I noho a Pekehaua i te waro uri, te wāhi e mōhiotia ana ko Taniwha Springs, kai Rotorua. Te hiahia o ngā tāngata o taua takiwā, me patua te taniwha nei kia mate. Ka nui hoki tā rātou mataku. Ka mea te iwi, mā tō rātou rangatira a Pītaka me tōna ope taua e patu te taniwha nei a Pekehau. Ka tīkina atu he kareao i te ngahere, ā, ka hangahia hai kete pēnei rawa hoki te nui. Ka titia atu hoki he huruhuru. Ka whakamau atu ētahi taura tino kaha rawa ki te kete nei. Ka kuhu atu wētahi toa ki roto, kātahi ka tukuhia kia heke iho ki roto i te waipuna, te kāinga o Pekehaua. Ka whiu atu he karakia kia kore a Pekehaua e whawhai mai. I te taenga atu o te kete me ngā toa ki te tākere o te puna, ka kite rātou i a Pekehaua e whārōrō ana me te kaha hoki o tōna moe, i te mea e mahi ana te karakia rā i tōna mahi. Ka whakamau atu a Pītaka he taura huri noa te kakī a Pekehaua. Kātahi ka kumea a Pītaka i tētahi o ngā taura He tohu whakaaturanga tēnei ki ngā toa kairunga me tīmata te kukume ake i ngā taura hei hiki i a rātou. Ka kukume, ā, ka eke ki te kārewa o te puna, me te taniwha a Pekehaua kai muri e tō ana. I te taenga atu ki runga, i reira te iwi e tatari ana. Kātahi ka patua te hunga nei i a Pekehaua ki a Materau. I rite te nui a Pekehaua ki te rahinga o te tohora. Ka tapahia te taniwha nei, ā, ka horohia, he wāhanga mō tēnā whānau, he wāhanga mō tēnā whānau. Koinei wā tātou kōrero mō tēnei pō, nā reira, noho ora mai rā koutou i ō koutou kāinga.